langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Papa will do without that way or the tin money to money to our daily. Macho what you is if you so more to you macho sada. Bangsala tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. My Father will do for now, Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Ono pupuanga panonoa. Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Yetua Fava Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Yetua Fava Sisi Soy Fava Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Yetua Fava Sisi Soy Fava Alofa famanga macho tata umola langi atoa. Yesue otatomiate oi. Yesue otatomiate oi. Toto e mare vai
Wawea mapuna o le alofa whamangalo mo i mātou. O te whātua tua i rawa whioma. Le tōtō e ma le vaina na mai e whingalo Yesu. Wawea mapuna o le alofa whamangalo mo i mātou. O te whātua tua i rawa whioma. Toa e whāwawe. Wale ngāta rawa lowa lofa. Wale whaamutia fōi. Yesu da sila lofa mai a mātou. Whātu te rena pēr loa lofa i te tōmu i mātou. Ina ia mātou le whāwai vai ai pe loto vai vai. Taini o mawhatianga. Ai a mātou loto tere. Tui nātu i mātou lawa i no whina ngā lopa ia. O le nau nau tai lawa rea ma le alofa. Amen. Talo a Palestina Pahia, ina tua, ina ia whaamāroroina i rātou umalambo pare o toria i ngāte ngāte na mahi o le tino ma le māko pau, ka inga ma pare mahi le rarorani tātoa, tātou talo. Yesu e, tawhia i tō mātou tino mai, tō mamā malmalo loina. Ia hea roto to mamā malmalo loina. E toi ni wai o mātou tino mamā i malmalo. Mai e tono mātou tino. Te ola malo loina malmalo si. Te a whai lava o lofi na ngaro moni lea. Amen. O le novena ia Yesu le tama mea, tātou talo pātasi. Yesu e, na e whai Taua nau, ona e moe na lea. Whaina e moe na lea. Tui o na na mai lea Te oe. e ui atu whakawhangare tina pa ia o Maria, lo tina o sisiri lona pa ia, na o tuitui sa o sa iri, o whatawa nau, ina ia toi na mai E tali o la o te tali. Yesu e, na e whetarai, Mea o matou te o le atua e tamā i lomi moa. O te toi nātu i a te oe. E ui atu whautua mama i a rotina. Wasiri le pa ia e le roto mawarano. O te whātau ana wina le fisosoani wawe. E a lota mai e a nātu i lo suafa. Ina ia tani a mai lau te talo. Yesu e, na e whetarai. E mawai atu le langi ma le lalangi. A wawa fionga i le mawai atu ia. E ui atu whautuanga tina pa ia o Maria. Lo tina o sili le pa ia. O te matua tinoa o le a e talia na mātou te talo. Amen. o koro inga rea tua, wa o le Loa tua, o te koro inga le kalesia, pina ngalo pa ia e o Yesu o sili anu maru. Ia, foi mai se te kuati te ia so mo mato kuati atu e. Ia e le ai se sala talu lo katoa tupu. Tasi e mato kuati atu e. To yo se poe. Tasi e mato. To para niko sa veni o e. Tasi e mato. Te sia Yesu dan mea.
Tasie matou. O petelo sanene. Tasie matou. Kina paiae. Tasie matou. Ia uma mara wangero le tua le rangi. Tasie matou. Ia whamia mai le tua ia tātou. Ne yaso ia whapare tama. E alo male ngana paia. Amen.
soafa le tama ma le alo ma le anganga paia. Ia fatasi le ali ma o tou. I le swafa manu malo Yesu Keriso le anga alofa mamana. O te le te tae le pa iman malu sa moa wa tātou poto le nei tae au fau. Tae au pa ia, tae au tutoa. O le sa tātou te ori ma fia ma o sana. Ona o le toe tū manu malo o Yesu. Ai maise no na alofa sa saa pea i nunga le lalolangi ma tātou malava. Whātālau whātu le pa iman malu sa moa ma whaingu tātou whātasi. Ala le tātou whasalulaunga. Ma lore soi fualangi mā. Ngā te o tau malava. Whātālau atu foi le pa iman malu foi le tātou e kālesia. O tātou whātasi le malu nei o le whingalo pa ia. Nei Mandruet. Le tātou pureanga whaipikpo a Parramatta Australia. Ma lore soi fualangi mā. Ma lore sopu manuia ngā te o tau. Ia o le tātou au sale nei, tātou te patipatia whaatasi, ma le kālesia au hao, ma le lalulangi atoa, o le aso sā, o Yesu le anga alofa mamana, la Divine Mercy Sunday. O le nei aso sā foi la tātou te mori tausanga ai whapitoa, mō sā moa. Mantua pe sā moa le tātou tauranga palimisa, le o mae au na whaino na whiliwhilinga. Ia o le tātou fa maulalo le lumo le tu ala le tātou taulanga ia maua pea le toa maalie ma le file mu. Le toa le tai i loto ma whilingalo o tātou tangata i Samoa, mai se le lalolangi a toa ia tātou te wha moe i le atua, na o le atua tali mai i tātou tarusanga ma manaonga. O le asa vole nei o la tātou te talo whapitoa foi i tātou olo e lua, o tātou whaatasi le nei asa. Olo le Divine Mercy. Mua le olo le tātou matanga luenga nei. Whapea foi o tātou olo i tātou usumtu whawhine o le Holy Family. Tātou te manutua i lātou, a maise foi lātou ngaluenga. La avea lātou ma apostolo le anga alofa pe lava na au ngani ai lu tātou i whaola i asangata Sister Faustina. Ia muai on tātou wha maulalo luma le atua on tātou tangata se tātou tangi atu le atua wha maangalo tātou wangsala ina iau ngā tātou e wha mamalu le nei misterio pa ia. O te taung tau i le atua, e ona le manauma ma o tau soe, o matuang sala lava i au mawhauwhaunga ma ia upu ia miona o whaia ma tā whaion e o le whaia. Wo wang sala, wo matuang sala. O le mea lea o te ore atu ai a Maria pa ia, tau pau pea, le au wangenu ma le au pa ia uma, ma o tau soe, i o tau tānsia o le rii lo tātou atua. Ia lo whamai a te tātou le atua le ona mana uma, wha maangano mea tātou wang sala, ma watu i tātou i le ola e whaavavau. Hallelujah.
Gloria in excelsis Deo. Ia tātou te talo, le tuale anga lofa, we fufure e sea mātou anga sala i le vai, we tu mai a mātou le alofa u le anganga, ma we tongi ola mātou le toto o ke riso, au mātou wha mamaluina le toi tua ke riso, e whāteleina lo mātou malamala anga li nei wha manuianga, mai e whāwhaulau mea lofa o leo lai to tonu o i mātou. La mātou lenga le nei ala tolo mātou ali Yesu ke risalo walo. Waso i fo i mapule whātasi ma o e maleanga pa ia. O le tua mo le whaavavau lava. Amen. Your
Ua tasi lava le loso ma le manatu o e whātuatua o malawa. Ua le whai mai foi e se tasi se isi ana lea, o lana lea, a ua tu tele a la so mea uma. Ua mori tino atu le au apostolo ma le manatele i le toi tu mai o le rihi o Yesu. Ua alofa tele ina foi i lato uma. Ua le ai foi so lato e matiwa. A wā o i lato ua iai whanua po whare. Ua lato whatawina. Ua au mai foi e tau mea na whatawina. Matu mai i le au apostolo e pule. Ua tufa ia te i lato taito tasi. E whatatau i le mativa o le tangata. O le upu a le ari. Le tuai whaafitai.
Thanks be to God.
tasi le ali ma o tou. O le folfolanga ma le vangalia pai na tusia e Ioane. Ioane no mtau pe lua se fulu. Folofola mai le fai po se fulu mariva, whangata mai le fai po tolu se fulu maritasi. O le matua, ua mawai aso e valu, ua mari watu Yesu, ua tu foi o ia i tutonu. Ua oi le afiafi o le nā aso, o le urua i aso lea o le vaisapati. Ua punitia fai tutoa o le mea na poto wai le au soo, ona o le fefe ya iutaia. Ua mari watu Yesu ua tu i tutonu, ona fetalai atu lea o ia ya te ilatou. Ia o tou manuia. Ua ia fetalai atu lea mea, ona faari atu lea ya te ilatou o ona 5 malona i 2. Ona oli ai lea o le au soo ina wala tau wa ai atu i lea li. Ona toe fetalai atu lea o Yesu ya te ilatou, ia o tou manuia. Whapei ona awina mai o au e le tamā, e whapea foi ona o awina atu o tau. Ua ia fetalai atu lea mea, ona mā nawa atu lea o ia ya te ilatou, ua whapea atu. Ia o tau talia lea ngangapa ia. O i lātou lava, tau te whaamangaluina ai o lātou wangasala. E whaamangaluina ia i lātou. O i lātou lava, tau te tuupea i ai a lātou wangasala, e tuupea lava ia. A o toma, o le tasi le toa se fulu ma le toa lua, wa ingoa ia titumo. E le i ai o ia ma i lātou ina wa mari watu Yesu. O na whai atu lea o le auso o ia te ia. Wa mato ilo atu lea li. A wa whai mai o ia ia te lātou. A whai o te lewa ai atu i ona 5. I mea na tutu i ai whao. Ma tuu loo tamatama i 5 i mea na tutu i ai whao. Ma tuu loo 5 i lona i 2. O te le tari tonu lava. Wa mawai aso e valu. Wa toe whaatasi ona so i le whale. Wa whaatasi ai foi i lātou matoma. Wa mari watu Yesu a o pupuni whai tutoa. Wa tu foi o ia i tutonu ma fetalai atu ia o tau manuia. O na fetalai atu lea o ia ia toma. Au mai ia lo tamatama i 5 i nei. Vai mai foi i o 5. Au mai ia foi lo 5 ma tuu mai i lo i 2. Au a foi te masalo vale. Ai e whātua tua. O na tali mai lea o toma ia te ia, loo wali ie, ma loo atu wai. Wa fetalai atu Yesu ia te ia, tō mai, we e whātua tua, a wā we e ai mai ia te au. Amu ia o e le ai mai, ai whātua tua mai pea. O isi foi whailonga tele na whaia Yesu i luma o na soo, ele tusia ele nei tusi. Awa tusia ia mea, ina ia tari tonu wai o tau. O Yesu o le keriso lava ia, o le alo le atua, ina ia mauai foi le ola i lona suafa e o tau o e tari tonu. O le tala le lea le ali i. Yesu e o te taritonu ia te oe. Jesus, I trust in you. Opu matango fie, opu mamanu, opu suamalie, mo tātou e alanga i le atua. Ina ia tātou te whātua tua,
ma ia tātou, au ni tātou masalovale, a ia tātou te alofa ma wha moe moe i le atua. A wā o le atua e tū mau pe o ia ma tātou, ui lava i aso whaingatā, o aso ula, a wā o le atua o tātou, tātou no fuafuanga mua sili lea mai ona fuafuanga uma. Ese le lofa whaapito lava o le atua i tātou sa moa, ma le lalulangi atoa. Matango fie le fe au, mai se foi le tarantanoanga lea, ma le afio mai lea o tātou i whaola Yesu Keriso ia Sister Faustina. Tātono e rei mawhauwhau sa ngata Faustina o le afio mai le ri i te ia, ina ia tau watu Yesu ia se sangata Faustina, ina ia tau watu le lalulangi, pau o lava le fe au a Yesu na o le alofa. He only came down to this earth once more to come and he chose Saint Sister Faustina to tell the world one thing is his love, his mercy, his compassion to a world that is still sinning, to a world that is still does not believe, to a world that is still rejecting God and also rejecting each other, our fellow neighbor. O le finingalo le na Yesu toi fia tau mea tātou, ui lava le tātou aru se ma le tātou vai, ma le tātou angasala. Ia lofa mai pea Yesu ia tātou usumatu whawhine. Matango fie foi, se tasi foi, whorfolanga foi Yesu na whaia Faustina ala foi langa diary. Tau mai a tātou ro whapea mai Yesu o te tautina atu ia te oe. O lātou uma e te talo ma tari tonu i le ata le nei. E le whano lava o ia. Diary whaasfuru ma le walu. Pena o whaasoa le tātou a inga mai le pōra stofi o le vaiaso a tōna tu ina iatu na iatu ma ea le sa le toi tū wa fio mai Yesu e whaario na manua. Whaario na manua i tangata mana na au soo i tau atu e lātou lea wa toi tū mai o ia. E le tū la foina le tua po una ia lātou. A o manua nei e ti ngā ti ngalongona le ti ngā mana o ona i Yesu te mino na puapua ngā ho o nunga le koruse tafe mai ai le toto ma le vai ona o le alofa. La ngona Yesu le ti ngā ma tofo Yesu le mata ngā ma le ti ngā le ngata i whao. A o la ngona o ta ngata ngasala i le atua na ta lia lava le atua au noa ma le whaafiti. Au noa ma le masalusalo. Ana whaia ona li usitai i le whingalo rona ta mā. Ina ia sao tātou tangata angasala. Awa ale awape le ai manua Yesu e le taritonu lātou le asu na mai anu mua te bil tuspaia. Taritonu fo i le langona fule nā la o whea tātou te o whaateva ma tātou te le taritonu wa tātou whaatino reo langa moni ai sanuanga a pope penititus mo ono. We're living in a life of relativism. Longa winga o reo langa le tangata ola le nei lalulangi sao oe, sao hao, pule lava ka kou i tātou mea whai. Le eise ava noa le whaatua tua, le eise ava noa o se atua e pule ai i le tangata. Ai whaafitai, sila fia lava le atua o le tātou langona lava le nā. A o nei asa o moni ai le upu le atunu o le lou lava ma le fuata. Le wa tātou i eise asa si tātou vai foe mai le tātou savalinga ma le tunai. Ina ia tātou toe manatu, ma tātou whaarolongo i le whiau a Yesu e tāua tele, o le alofa muti vale o le atua mō tātou. Toe leo tele le si ufonga le atua mō tātou leo sa le tātou a inga masa moa ma le lalangi atua, mai le tātou fola. Mai le fola mua, o whaataua mai ai, leo wa tasi uma loto ma fine ngalo, o tangata kerisiano.
ona wa lātou taritonu, ona wa lātou talia, mo wa lātou langona le tāua le whiau o manua o Iesu na whaia mo lātou, ina ia lātou maua le mawhitanga e whaavavau a mai se foi wa vea manua nei e tongi ona ai le tangata angasala e toi foi i le atua. Mai lātou na lātou te te i le atua le wha mai le tusi o ngarwenga ua pe o liua lātou tangata wa lātou langona wa lātou fia ola ma whaasoa le langona le mea alofa le alofa i tangata matitiva. Tau mai ai le tātou whoroforo mua o foi o lātou whale, me tō tina o lātou whaatau ma tuu atu ila o apostolo. Lea na tuu ai le pule a Iesu o lātou, o la matanga le kalesia, o lātou taritonu, they had the trust. O lātou whaatino, o lātou langa fau, e lātou te whaamoe i le atua. O manala ia le tātou whoroforo no rua, tasi lava le whiaura o tau mai ai le tusia i Ioane. Lo te whaataua mai ai ma le moni o le mea rofo le atua o le whaatua. The gift of faith, spoken from the first letter of St. John, speaks about faith that conquers, a faith that will break all barriers, a faith that we will be more closer with God, but that faith must also be shown among each other. Ia tātou whaari, tātou whaatuatua, mautofi, tātou whaatuatua, ma tātou uso toa oi. E le fia le atua ma le talia le atua se whaatuatua, na ona ia, ai ngalo tātou uso toa oi. Awana wholofola lava Iesu me le mangalia, ia tātou i lofo le atua, ia e lofa fo i tātou uso toa oi. Ona tau whai whaatasi lola i le tātou wholofola munmuri, i le tātou evangalia, le tāua leo le whaatuatua, ma le whaamanuianga a Iesu na whaino na usoo, le ana o whaamanuia mai Iesu ia tātou mai upu nei. Ia o tau manuia. Peace be with you. Ele wapenga whaatasi na whetalai Iesu nei upu, whaatolu lava na whai Iesu nei upu kai pei lava o le whailonga lea le koruse pa ia Iesu ia lātou ma tātou foi. Ia tātou maua le manuia ina ia tātou tasi ai, toi tupu le tātou whātotua, ma ia tātou taritonu i le atua, wa au le atua e le tūla foina tātou tangata. Lewa tātou whaalongo foi, se tasi foi lau soo a Iesu. Loa aso na mafuta ma Iesu ai, lewa whailo na nui, o whailo na fia whaamawadunga. Lewa whaatonu ya Iesu, a au lewa ai i o manua ma le tu au lima i tonu. According to the English Bible, it says, Thomas, he refused to believe. Ele manao, ele whape au le whaia mea o te manao ai, ia le tua, o te le taritonu. Ia whawhitai ia toma leo whaamaulano no na roto. Leo whawhia mai Iesu to e whaatonu lola ia manuia o tau. Leo to turi toma luma Iesu ma whape mai ana upu ia te ia lou ari ie, lou atuai. Ia na whape mai upu Iesu ia te ia ma tātou, tauna tātou mau tauwhi mau upu ne Iesu, amu ia lātou e lewa ai taritonu mai pēa lava. Le tātou ainga masa moa taritonu o whātasi le futia muru mele whorinea sa. Leo toa maea o na tātou taupuai. Peo o tau sa moa tau whaatino foi le tau tiute foi, ala lea le filifilinga foi, o sui la taita ia o se o tātou mālo, o se o tātou atunu upele o sa moa. Pangā lea o loo mai tau pēr manofonofo foi, ma tātou fo langona foi o tau sutu whāpine o loo tātou ei pēr i leo rangale nei o le whemomo wai. Wa tātou popole pēr, wa tātou whaasino lima, wa tātou whaareanga. Ona o le whaamoe leo o mahea, wo ngalo ya tātou, wa whaamai tātou la tātou tatalo, ia o lea o maua pēr lea nganga lea wa le taritonu i tātou tatalo le na whai.
pero na mo whaaso atu le wapena au nei, ai mai se foi o tua a mali i whaiwhi au, e manuia lava Samoa, tau lava on tatu tali tonu, i whaamanianga le nā, a le atua ia Samoa, a mai se foi le matu pala mai tatu tu a ia tatu le aso, ia tatu tau ave ma tali tonu pēr i le li. Awa pē tatu whawau pēr le tatu nofo popole, ma le masa salo, ma le tau whareanga, ma whisiringia le atua, whisiringia le tangata, sila tasi lava i le ata le nei tō ruma. O le ato Yesu leo whaasino mai no na mōro na whatu. O lo o saa mai ai ave e lua o le lanu mū ma le pae le whaelongo o le toto, o le vai. Saa lo minunga ia tātou, o le alofa le nā mana e whaamaro lo, e whaamawhanawhana, to e whaamautu, to e whaamausali mai Yesu ia Samoa. Ma tātou malava, whawhetai ai le tō whare ka le sia iala ia Sangata Faustina, ma Sangato Pope Ione Pauli le lua le tausanga lua afe, ia ve au sa lua umalava o le vai tausanga le eseta, le ngata tātou te ori ma fia ma aleluia, ia tātou langona, ma tali tonu, i le anga lofa ma mana o le atua. Samo wai le toi umisi upuri au auna, ia tātou te whaafetaia pele tua ilona ngā lofa malanga le lei. Ia vea le nei au sā toe mati tasi foi tātou loto ma whiringalo, a wāle tātou tapuinga mo Samoa, mai se foi tātou ainga ma le tātou i kālesia. A mai se foi o tō au ainga Divine Mercy la tō amatalia foi le tō anwhaiva foi mo le nei tausanga, ia tō whaamoe pe matari tonu i upu nei. Jesus, I trust in you. Ese matango fia o le whiau a Yesu, ia Faustina, la a tātou tau whai foi, tātou te ola ai, ma muri ani ai maise e tātou ola ai ma whaasoa. Uso foi o Samoa matangata, o lātou le ilangona lava, le mawhanawhana, o le alofa mamana, o le atua. I tātou ai ngai, ia alu tātou whaiva, ia tātou toi tali tonu pea o toma, mai se lau tātou tua a le whātua tua mai ana mua, tātou tua a o Samoa, o le whaavai o le alofa, o le tātou manuia le nei. Ina ia tātou talia malangona, lea o whawala au mai Yesu mo tātou malava, ia tātou manuia. Le tātou ai ngai, ia tātou tutulai, no mai o le tātou whārolongo le wholofola le ranga alofa mamana o le tua, le ala tātou whaafou, tātou whaatuatua, luma i a te ia. O te whaatuatua i le tua e toa tasi, o le tamā e ono le mārosi i malava, o le ena whai le langi i male lalo langi, o mea uma o vaaia ma mea ua le o vaaia, o te whātua le li e tō tasi o Yesu Keriso, o le alo e tō tasi lava o le tua, le ena whānau le tamā o le whaia se mea e tasi, o le tua mai le tua, o le malama lama ma le malama lama, o le tua moni mai le tua moni, na whānaua e le whaia, e winga tutusa o ia ma le tamā, o ia fo ina whaia i mea o malava, o i tātou matangata malo tātou whaaratanga, na whio ifo ia mai le langi, ma o le anganga pa ia na liu tino tangata o ia le taupo o Maria, ma wawe o ia matangata. O i tātou na whaakurusi ai o ia, a o puri o ponsi o Pilato, na mariu wai ma whale lau wasi, a o le asu tono le toe tu wai o ia e peang tu se e tusi, na whio wai o ia le langi, ma loa whio wai le au tamtau le tamaa, o le ato e whio mai o ia le mamalu, e whaamsino e eola me e woti, o lona malo fo i le eiso na ngata anga. O te whātua tua le anganga pa ia,
le alii o le fo'ia le ola, o le fia mai le tamā ma le alo, o le fungia ma vi ia whaatasi ma le tamā ma le alo, le na whetalai mai ala mai I perfeta, o te whātua tua le ka le sia tas, e pa ia e kātoliko ma apostoliko, o te tau tino atu le papasonga e tasi, mo le whamangaloina o angsala, ma o te whātalitali mo le toe tua ue nauti, ma lo langa tali. Amene. I tātou ai ngai, tātou te whamaulalo lumo le atua, mo mori tātou tanasanga. Tātou tarasia, ta māpaia, mō na uso e pipo. Ai mai se le awos taulanga. Ia whamosa li le lātou la whātukutua, ma ia whāta mau a ina le upu, a wāle atua malona whingana. Tātou o le ngale le li. Le li e whāwho mai. Tātou tarasia, tātou unga o whaalongolongo I le upu folfola o le nei aso. Ia tupu maola I o tātou loto, ma ia lima taitaina I tātou savalinga I le nei vai aso. Tātou o le ngale le li. Le li e whāwho mai. Tātou talosia o e whaitofi le lotu, ma lātou o ofo ina atu o lātou soifua e ngā lua I ngā luenga le li. Ia iai le whaamaoni ma le whaatuatua ia lātou, a wālo tātou walauina. Tātou o le ngale le li. Le li e whāwho mai. Tātou talosia I lātou uma o whengai ma mai o le tino, ma le mawhauwhau, ai mai se totonu o mota mase, ma totonu a inga. Ia iai le whamalonga o le alii ia lātou. Tātou o le ngale le li. Le li e whāwho mai. Tātou talosia le tupulanga taluhonga. Ia iai nisi, e fuina o lātou soifua, mo le ngaluenga le tui. O le tātou walenga le ati. Le li e whāwho mai. Tātou talosia le sulufanga o Iesu le anga lupa. Ia mawaa o tūmau I le whātuatua. A wā le whātana le nenga o le lalani ato. O le tātou walenga le ati. Le li e whāwho mai. Tātou talosia, ana uma o tātou ainga o manini. Ai mai so ngā o le katsulia. Ia mau so lātou no fuanga, I le mālo e whāpua. O le tātou walenga lea, Le li e whāwho mai. Le tuaro mātou te mā, le whare o atu mātou tausanga. Talia foi niso mātou mana onga I mātou taitu tasi, ia wale ne tauranga pa ia, le mātou lenga le nei alatu I atu o Iesu Keriso, lo mātou wari I. Amene.
Uso matu whawhine i o tau tatalo. Ina ia tali le leia na uli taulanga mana o tau le atua le tamā e ona le mana uma. Taulanga mai o 5 o le viina malu o swapa. Ia mafo i tātou mo le karesia pai a tōma. Le ali e, ono le whātua ma le papatisonga. Wawe i mātou o se fuataina fau. Ie talia taulanga lo nuu. Mai e tai mātou umai i le fia e whaavavau. O la mātou lenga le neo o ke risolo mātou ali i. Ia whatasi le ali i ma o tou. Ia whatasi ia malanga. Ina si aia o tou loto. Ia whatasi e masau i le ali i. Ia tato whaafetai. I le ali i lo tātou atua. E tonu, maua tātou lea. Le tamai o le tosa i fua e whawawau mai o le malosi umalawa. O se mitamitanga whaia e mo mātou. I le whawhetai ia te oe. E alatu ia Yesu ke risolo mātou ali. Mātou te vivi atu ia te oe ma le fia tele. Whaasirisilia le nei aso le eseta. Ina wawe ke risolo mātou taulanga whaapaseka. O i o le tamai mamomoni. Wawe seanga sala ale la lolangi. O lona maliwa whaamutia ai eia. Lo mātou oti. A olono toe tu, wa toe whafo wai eia, lo mātou ola. Mao lea la lea, mātou te whātasi ai ma wangenu umalelangi. Ma whailo atu lo mamanu, ma mātou awai le lato pese whai tu mau, o lo vi inga. Lea li e we matua pa ia lava le puna anga o pa ia uma. Ia wina mailu wanganga fa pa ia nei mea lofa. Ina ia vela atou mo i mātou o le tino, mo le toto lo mātou walii o Yesu Keriso. Alu tunatu i le oti o se oti na ia talia lo na lava malie. Na tango i la reto ma vatu ia te oile whaafitai. Na tofi i la reto ma vatu lo na au soo ma le whaape atu. I nā whetango fia iai o tō uma ma ai iai. O lo tino le nei o la fo ina atu mo o tau. Ina wa mai e le tau mawhitanga na tango i le ipu na toi avatu i ia te oe le whaafitai ma le vi inga na tu atu le ipu nona au soo ma le whaape atu. I nā whetango fia iai o tō uma ma whiinu mai iai o le ipu le nei lo toto. O le toto le whenga inga fau ma le whaavavau o le a whaamalinga ina i o tō matangata uma ina ia whaamangalo ina i angasala i o tō whaia le nei sau ringa o le whaamanatunga o au.
O le misteria o le whaatua. Whamana tunga no na maliu, mana na toi tū mātua te momori atu ia te oe le tamai, le nei a reto le ola ma le nei po le whaoratanga. Mātua te whaftai atu ia te oe, ina wei alu ia I mātua e tutu I o ruma ma au auna atu ia te oe. Fesoasoani mai a mātua uma we mautu whaanga I le tino ma le toto ke riso, ina ia whaatastasia mātua I le mawhatanga e tasi le anganga pa ia. Nea li ia mana tuala we ka le sia le lalolangi atoa, ina ia mātua ola le alofa whaatasi ma whalani sisi lo mātua tamapa ia. Vincent Long lo mātua Pikpo, Arapati Lui Matailinga, Peter Brown mai Pikpo uma, le itoi ngasa uma, a mai se foi le mātua ainga o potu nei. Ie manatua mātua, uso matu whaafine wo fo yatu lo lato malo longa, ma le wha moe le toi tuwae. Ie talia lato whaatasi ma tangata malili uma le malama o lawa fio. Alofa mai a te mātou, ina ia mātou auai I le ola whaavavau ma Maria le tina tau pau o le atua, Iosefo pa ia nana tane, sangata Toma ma lau apostolo, sangata Faustina, sangata Pope Ianu I Paule le lua ma lau pa ia uma, wena whaatinu ina lau finingalo tupulanga uma, mātou te fia vivi in whaane ne whaatasi mai lātou I lawa fio, e a lātu lo walo o Yesu Keriso. Ona o ia whatas mai ana ia te ia le tua mamana I le whatasinga ma le anganga pa ia. O le vinga ma le mamalu atoa wai lawa fio I le whaavavau lava. Whaola ma whamautu yala ia o ngapa ia, ma whain whamalasia tātou e pepese atu. Yeah.
ai mātou le i o mātou le atu mai le anga uma. Alofangia mawhai mai le file bu i o mātou waso. Ma le fisosoani mai le walofa muti vale e sa o loto tu mau ai mātou mananga sala ma malu ai mai atu lunga uma. A mātou whātalitali ma le wha moe moe manuia ma le awhia mai lo mātou whaola o Yesu Keriso. Ia Yesu Keriso na e whai atu ia wa apostolo, o le file mua te tu atu ia te outou, o loo file mua te foa i atu ia te outou. Awa ne sila mai a mātou wangasala, ai le whātua atua lau e kāre sia marofangia, foa ia te ia le file mua ma le tasi e tusai ma lau fine ngalu. O le soe fuma pule i le whaavavau lava. Ia tu mau pia te oto le file mu mai le ali. Ia katasi o ia talo wanganga. Tato te feo fo ai nei le whailonga o le file mu ke viso. Le mu ke viso ya ke o kumulawa. Ile musa mo. Peace out. Whaauta i le tamai mā moe a le atua, whaauta le nata vesea ngasala le lalulangi, manuia la ato wala auria le tali suanga a le tamai mā moe. Lea li ie o te lea o ngana e rufinu mai lo ufale, ai tau lava o sau whetalainga e malo lo wai lo wanganga. Tino ke viso. Ole tino ke viso. Amen. Ole tino ke viso. Ole toto ke viso. Amen.
Ia tātou te talo. Le tua mamana e, ia vea sakala me tore se tau mātou talia, mala mai o mātou mawhauwhau mō mātou loto, o le ola whaavavau, whaamanuia mai en mātou inga nei, a mai se sā mō male lalulangi atoa, ine ia mātou maule malui aloa ngā lofa, o le mātou lenga le neona ke risolo mātou wali. Lala mai lalo le tātou ainga mo sin teimi. Mo le awa ma le whāloalo, ia mo le tuwhaturo le tātou ainga la tātou alo atu, ngau se whamunianga la whamanuia i o laulau i Senkolo Taitasi. Le Senkolo le tātou mtanga luenga, ia mo le tātou Senkolo foi le tātou ainga Holy Family. Ma le awa ma le whāloalo te walau atu i le i tātou laulau, no whionga whamoina mo no soa tau, me se foi le tama le arusina futi alo ma le tau laulau, pe foi tau tala mai au, o tau whionga lumane le tale, se whaatino ai le whamonianga mo o tau, a wale tau ngalwenga, whaatasi mo le tau au ainga, ma le whaulau lava whaatai.
whapelo o kawiko au ma whenko kukuri ia pe a. Ia, mua e whamalo whaftai ma vi ele tu ia te o tau o ta mafu po ali whai puri to roto swafa. Ta tono leo o musmusina o to le angango le tua. Pe lava na whamalo si au e Yesu le anga lofa ia Sangata Faustina ia wa ave o tau ma ave fi au po le apostolo fo i le anga lofa Yesu mana mo le tato au ainga me se to mafutanga te itasi ai o lo whaalu i tau me tātou i Yesu i a tātou te whasalau peo le whiau leo le Yesu le ngā lofa i tātou langa te tō tasi ma tātou langa whare aso i a mai se foi le tātou mawhutanga ma le lalulangi a toa. I o te tū atu i tō ruma o kō whionga i o peo kamo ai. Peo loko au whaia ere se mea pengi e la whaise whamunga mo te ita i Divine Mercy. Ia kuranga lava o le i sa kau a makala mafukanga mangai mafukanga Divine Mercy sa moa o muka o ngau kuranga fo isi kianga fo ngalwenga ia oke maorenga nga fafukai ma isi fo lolango nga fo le wo mo mamre karesia ia la face fam nganga le o mai au ia mai ia Yesu la nga lofa ia fa manaina o tau wa le tau ngalwenga ia tu puno ne matalo mo fam nganga mo le tua lo matu tama wisi sila mai o tama nei po uso foi leo e musmusuina ia vea latou ma apostolo po ave au foi ma taitai foi o latou au ainga o wale fe au le anga lofa mamana o lo wafio a wale faultanga a mai se foi le fa mo foi mo tangata uma lava ke risiano a mai se foi latou lo fa talipea ia latou talia le swafa o Yesu nen ie le lingi mai o fa monyanga o anga lofa mamana i latou nei ia mau pe latou le lotele le fatua tua tupu ai pea me se foi le alofa mo oe me se foi latou ainga e male matu mafutanga tangata sa moa i le ia tai e lo fio fa tai yala e lo fio latou a wa o latou ngalubenga e fatasi mo latou mafutanga swafo le nei o le matou lenga le nei ala te ia Yesu ke biso lo matou wali i amen. Ia le paier foi maputo per upu fora inga fan monono ni fatulole a filtato di falo Yesu Keriso ala le sakramento Eucaristia ia le watato manui ai ala tatu talonga pa ia le fauna tatu talonga pa misa mo mo lava on fa leo lava le fa malo lava male faftai foi le tatu maftanga me se foi sa moro tatu fa tasi ala le fa salonga ia ma auto foi tu tulanga fa lupeina malo lava de sai malo foi le tau fatu tua mo tatu fa malo si foi ala foi tatu talong pa ia le misa faftai foi mo tapinanga uma lava mo le atu faftai tatu mtanga lenga wa foi tapinanga foi tatu misa nei faftai lava le fianga tai fono le soa tau mo lau ia wa foi tapinanga uma lava tatu misa le faftai lava le fianga le larusina le ngata foi le faftai le fianga tama ya futialo ya me se foi tama ya polo montini ya wa foi tato na unanga foi fa atasi foi le tale mo li faptoa foi le faftai foi ya mo le tato ainga tastur pa ia mo to foi to finga taulanga o taita ia mo tato mafutanga le nei ya sa fa malo faftai foi ya la foi par malo pa ia le o to foi mai lumo le tale nei ya malo faftai malo le fai taulanga le ngata foi le ia faftai foi mo to na unanga foi tato misa faftai foi ma fini to lua nei ma ia mo le tato sala mo le usu sala mo faftai lava mo to tapinanga mo le ufola le tua ia mo le faftai le tato fai pese ma lo tapena faftai mo te inga tato vivi inga
Ia manga ia isi pese nga wharongo pia ko kopi mai sa ka o ngai o ka whao i fiki ia malo lava le malosi ia whafkai whaia elvisi langa wharonga kungi ia malo a whaftai ta pena. Ia po kai funga nga whaia iangi usulanga maenga ngai manga ia fo ia malo ai whaftai fo le tātou matanga benga tō lang su fo so swani fo i le whainga tau langa fo ia tas tolu pa ia o le anganga lava le na o tātou lava le angetas mo le atualanga whaftai ate o tau ia ai whaftai whapitoa fo i le whionga ia whamuina me se fo i le pa iman malo fo i le senkolo fo i a Holy Family mo tātou whātasi ia malo le whaftai wheo tau mo tō tarusanga le aso ma le aso ala fo i tō anaunanga le ngata fo i le awainga Divine Mercy au me se fo i le mtanga lwenga mo tō tamafu le anganga ia tatonu ia o le atua lava leo ma whainga tātou whātasi malo whaftai ia te o tau manuia fo i le tōlu whaiva ia mai se foi whaftai foi ma le manuia foi ala o tō Divine Mercy tātou mtanga lwenga tatonu e fau ia ala mātou tau whai lava sosoani atu ia to te ia maole whamasani foi le nei au naunanga tāua matango fia le kanesia ia ai whatulou whafong sa mo tau lava nei whasisilanga mo silfil tātou maftanga mo le asus e se whelo inga fia whelua i mo le tātou mo lātou umalava fia awai le ngalwenga le au whaia o ngā sa mo le tau sanga wā tātou alum whanau ia lo lunga le tātou putini ia o lātou fia awai ia pe whain tātou mafu tātou fitau i la susale la sala sau i Winston Hills i le afa le ono le afiafi se tātou wheroa i aima tātou tatanom so rau pule ia la tātou tapenanga a wālum whanau a ngā sa ia ma se funisi o Sakramenta mo lātou fia au auna i le au auna le upu po le tofinga le lecta ia le au tatona rau le whaatino le tau ngalwenga ia a unisi foi fia au wai lea au naunanga le tāpena se pokala me vole le toe tāpena e o tau lo fi au wai ia le se au lil masino me ia toe longo atu le tātou ainga i tūlanga foi tūlanga seminaria ia awa tofinga fi tote au nai ia tatonu le lisi tala toe fai e paul me ia whamaro le sai ia masi foi sa moa ia le mai o tātou moli mau foi matau poi le alu fai foi sa moa na fani filinga ia pau lava le au patele ia mo tātou mo lava ia tātou no phone sai tātou te talo pea ma tātou au li tātou te momo ai mga ko masau salo vale vele pe otoma ia la fo mo le tu le fa tino ngalwenga o tātou lo tofia nei tu ngalwenga fa pengi ia nga kumea ka ko ia kilinga ve vesi ka ko ku ia la fo I kambakue fa kingo le na ngalwenga ai pa manuia lava le nei sulfanga le Yesu la ngalo fu yate o tau malava mai se sa boa ma la to fo lo fatasi fasalonga ia mai se fo nei vai aso yate o tau malava ia upa uia te au te faftai le au naunanga le vi a mauto sa boa vi ngole atua faftai le tau sala inu u mai se fo le tapapasina to le former to crew faftai lava mo le tato naunanga mo le sa manuia lava le ne sa manuia lava sa mo tātou tutulai mo le tātou whamnianga mumudi. Io tau punu nou nei matatalo mo le whamnianga o le atua o tātou tali o le amene. Ono le toi tu o lona alo wa tongi o lai e le atua o tau ma avea ai o tau ma na whanau ia whamanuia e ia o tau ai le loto fia fia. Amene. O le whaola o tau mau ai le saulotonga whaavavau tarusia ina i o tau mau tofi I lona soifua whaavavau. Amene. Ono le whātua tua o tau toe tutu whātasi ma ia I le papatisonga. Ia pa ia o tau o langa ina I o tau mafuta whātasi ai ma ia mo le whaavavau. Amene. Ia whamanu atu le atu ia te o te ona le mana uma le tama ma le alo ma le anganga pa ia. Wati o tō male fide mua le ali, Alleluia, Alleluia. Le tuae whaafetai, Alleluia, Alleluia.
mo mori o le pape